terakhir dari pemanfaatan rempah itu bisa dibuat minyak. Ada di ini perlu mesin dan alat yang lebih dari yang tadi, dari minuman dan makanan, tapi ada tempat penyulingan di Hanum di sini Dailur. Nah, ini isinya ada minyak kapulaga, minyak seret dan minyak cengkeh. Kemudian dicampur dengan minyak kelapa yang dibuat oleh ibu-ibu di sini di Dailur. Demikian kira-kira apa yang sudah kami hasilkan selama 6 bulan ini. Sekali lagi terima kasih kepada semesta, pada leluhur dan juga warga masyarakat di Dailur yang telah menerima kami dengan baik. Terima kasih.